na ala, zo oko oko aza be ti lo na sese. Mbeni ngangu tënë ayeke daa ape. Kue gi akeke ti awuluwulu laa ayeke gue so, bon, ala hinga lakue, e ga ti linda na ya ti angoi ti a-élection ti gango na ni so lakue ayeke moment titene zingo ti atënë alondo. Nga gi ni laa e na niveau ti kua na kua e yeke ti na tënë ape. E se concentrer gi na ye so ayeke na devant ti e. Ye so ayeke na devant ti e ayeke nyen? Ayeke gi mawa ti amama so e yeke baa jusqu'à laso siriri ati ala. Amama apeut ti gue na yaka ape. Mais mo fâ yaka ape, mo yeke mu kobe ti nyen na amolenge ti mo? Mo yeke bata mo wani ti kete kobe so ala aidé ala gue ala ka, ala débouser ti ala, ala débrouiller awara na kete 100 francs, kete 200 ti ala, li ti molenge ason ala vo na para. Mais so kue ala wara lege ni ape, lege abuba. Ngu kue na Bangui ngu ayeke ape, wâ ayeke ape, hôpital azo ayeke kui. Ngbanga ti so wâ ayeke daa ape, yoro ayeke daa ape. Ala baa ni so kue ayeke agbungo li so na niveau ti KNK e tene me lani e yeke na pouvoir. Même si ye kue lani atambula gi nzoni ape, akete adéfaut ti e ayeke daa. Parce que e yeke zo. Mais entre so lani e za kodro ni aga tumba e lani so, na ti so e kiri laso e yeke baa so. Bon, finalement sens ti tumbango e ni lani ayeke so wa? Atumba e lani titene akiri encore amu apopulation ayoro na ya ti popoto tongana ti so e yeke baa laso so. Finalement sens ti tumbango e ni ayeke so wa? Baa question so si e awali ti KNK e yeke hunda. E yeke hunda laa. Mais e yeke nga gi na confiance na population. Parce que population laa si ayeke juge. Peuple avivre ye so na ya ti mene ti lo. Population oko. E yeke na confiance na population. Lango ti taa-tënë ni aga nduru awe. Tanga ni gi Nzapa laa si fade lo yeke fa na e. Gi tënë so mbi lingbi ti tene na ala laa, mbi kiri na ala singila mingi. Merci na ala, Nzapa abata kodro ti e, Nzapa abata président fondateur ti e François Bozizé Yangouvonda, so lo bata lo ngu mbrambra na gigi si lo kiri na lo na ya ti kodro na tere ti asewa ti lo, na tere ti amilitant ti lo, za si yingo ti akotara akiri na tere ti lo, amu na lo ndara ahon ti kozo, amu na lo sagesse ahon ti kozo. E azo ti vene ni, e za avene ni, e za aminimini, e za awuluwulu de côté. Parce que kodro ni abaa pasi mingi. Ngoi so e daa so alingbi titene e kiri gi na ya ti asioni aye ti biri so ape. Gi kete tënë so mbi lingbi ti tene na ala na ndö ti so laa. Mbi kiri na ala singila. Ala peut ti fa tere ti ala ti ndangba ni, madame? Ere ti mbi ayeke Annette Aoudou Pako Ngaibona, mbi yeke présidente nationale ti awali ti kama poroso ti kua na kua, KNK. Na ala merci. Merci, singila na ala.